Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bueno, una pequeña introducción. El siguiente video lo grabamos hace un tiempito con la Zoe y la Eva, en donde intentamos hacer un bizcochuelo sin poder hablar, ni escuchar, ni ver. Eh, Creo que el resultado fue bastante copado y nos reímos muchísimo mientras lo hacíamos, así que nada, espero que lo disfruten. No, los ¿Dónde huevos. están los huevos? No, no te pregunto. ¿Dónde están los huevos? Acá, ¿cuántos? ¿Cuántos? Ah, Ahí. tenemos. ¿Cómo lo recibí? ¿Qué? Perfecto, listo. Ya Ah. tenemos. Ay, perdón. Girl. No. Uf. Paren que me entra. Harina. 4 ceros. ¿Qué hace? Para, no escucho. Se está poniendo cosas para no ver. Pero me entra ya. Ok. Harina 4 ceros. O 3. No, leudante. 3. Cuatro. Necesitas de harina 2 tazas. Bien, harina. Hoy. Pero ponerlo así en el teléfono, así abarca más. Por acá debe haber harina. Sigo usando de pizza ya, por Ahí. Bueno, sí, 3. Entendí, lo estaba haciendo esto. Hablemos del Rami, culiao. Necesitamos una taza de azúcar y una taza de leche. Basta de reírse. El año nuevo me como todo lo que creo. Ya tengo la taza, necesito el azúcar y la leche. Sí, no sé dónde está. Bueno, la leche está en la. ¡Wow! Ya tengo el azúcar, Eva. Bueno, aquí. Y bueno, la leche está en la heladera. Ahí. ¿Dónde más leche? Para. Wow. Por acá, acá por acá hay cajas con leche. Bueno, ahí. ¿Y un bowl para mezclar? No sentiría en mi momento. Si no vacía, soy una genia. Escucha, No no sé. sé. Eva, ¿dónde hay para batir? Bien, ahí. En el segundo. Sí, estoy buscando acá, pero no encuentro. O sea, batidor no tengo. No creo que es. ¿Qué? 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 No, no escucho. Busca, no hay. ¿Qué te falta? Tenedor. ¡Ay! Estoy muy vulnerable, como estoy totalmente en la panza. No sé. A ver, decía. Para. Para. Dale, culiao. Ah, si no me gusta. Oh. Para. ¿Pero dónde estoy? ¿Dónde estoy? Cien de manteca. ¿Cuánto tiene esto? Estaba 200. arrancado. Sí, ya sé. ¿Me escuchó? Sí, es que se cortó justo la canción, pero no volvió a empezar. Mira. Ah, no puedes mirar. Claro. Sí. Esto debe ser 100. A ver.
No sé, cuidado. Sí, sí, todo es 200. No, hay pero que mira, doblar en la alguna mitad. parte del paquete que andás girándolo salen las medidas. Ah, tenés razón. Gíralo por nosotros. Acá. ¿Ves que te dije que todo esto era 100? Permiso, Eva. ¿Qué está haciendo todo esto la colo, culiado? Nada. Pará, no va primero la manteca. Pará. Sí, pero ¿con qué? ¿Con el azúcar? No, con el azúcar siempre se hace primero. Hay que derretir la manteca un poco, ¿vale? Sí, ¿no? No, primero va el azúcar con el... Pará. Batir. Pará, este tiene aceite. ¿Le ponemos chocolate? Creo que tengo... No, ponle limón. Escucha un poco. No sé. Ah, Es que se escucha un par. está reputado. Cállate. Este tiene Tengo aceite. limón igual. No, O sea, aceite limón no. debería tener... Me quedó olor a... Ah, esto es limón. Mezclar los huevos. Pará, vamos a hacer con este. 2 tazas de harina leudante. Esto es harina de trigo, no es de leudante. No importa. 1 taza de azúcar. 1 de leche. 150 no sé Boludo, qué la atrapé aceite. sin mirar. A ver, pará. Te juro que recién lo hice. Te juro que recién lo hice. Pará. ¿Ves? Es que recién el limón te pasó por acá. Te dejaste ahí parados. Es que recién lo hice. No lo encontré, mira. Oh. No, la banda. Este no tiene manteca. Bueno, aceite. Ay, qué puta. ¿Qué? Ay. No sé dónde está. Pásamelo. ¿Dónde, Eva? ¿Qué? Pedir un coso para... ¿Para medir? Bueno, a la colo decirle para medir líquido. God, mira. Movete, cuidado. Ahí. En este. Acá debería Ya lo haber- encontré. Bueno. Gracias. A ver si lo hago de vuelta soy... 2 huevos pide esta receta, guardalo. No, basta, Eva. Esencia de vainilla en la heladera. Bueno, No sé dónde queda, cuidado. Para que... Esto es con la ralladura de limón. ¿ah? Esto es con la ralladura de limón. Sí. Ah, se lo tengo que lavar, boludo, así quedó... Tira esto, porfi. Dale. Y la manteca no hace falta. Guardala. ¿Dónde tenés para rallar el limón? Sabía que iba a llegar este momento donde no iba a No, saber no, cuál- para saber. Sí. Ah, recuerdo vas a hablar. Para rayar. Estoy intentando acordarme un poco. Debería. A ver, fíjate si está. Acá, en ese, por alguna de ahí. Y acá, capaz, tipo, secándose alguna girada. Y si no, en la parte acá de. ¿Qué? Suena- ¿Qué pasó con el rallador? Puta. ¿El rallador? Por ahí, No, pero es que necesita. o en el de al lado, tipo si no es en el de acá al medio, en el de al lado. ¿Un cajón? No, es... Me la di.
¿No está? Rallador, ¿qué comí hoy? No. No, lo deben haber usado, a ver. No, no me gusta. Bueno. ¿Está? Ah. Bueno, echalo con la harina. $150. No estás linda hoy. Es una ventaja que yo no, pero no pasa nada, ya te va a llegar. Me voy a recomer el plato así. Frente de tu cara, ahí está. Aparte porque lo voy a sacar, esa gigada, cuidado, porque está aquí. ¿Ah? No, la verdad que no. ¿Qué estoy tocando, cuidado? Ah, la mesa. No. Bueno. ¡Guau! ¡Ay! Mira. Bueno, voy echando el azúcar para ir batiéndolo. Eva, ¿querés ayudarme? Sí. Vení. Para. Seguí mi voz. Para. Sí. Toma, Eva. Guarda, porque es azúcar. Ok, agárralo. Y anda echándolo despacito, justo abajo de la taza. ¿Tipo dónde está? O sea, sí. Ahí. Despacito. ¿Estás echando mucho? Dale, echa. Echa. Ok, listo. Dale, Eva. Dale, Eva. Echa. Ahí. Está echando afuera. Todavía tiene un poquito por ahora. Dale, echalo, cola. Cola no, Eva. Muy bien. Y cola, echate el aceite. En el cuerpo, puta. Qué olor a grasa, cuidado. Tengo olor a grasa, cuidado. En la mano, esa noche. Me bañé. Déjame los cajones cerrados. Es un montón. A ver, para. Eva, vení. ¿Qué hace? Para. No, dice harina primero. Y al final dice leche primero. No, me quiero lavar las manos. Ok, no, vení, vas a echar otra taza. Ok, cuidado que. No, agarrala ahí. Y cuidado que es leche esta. Ah. Ok, camina. No. Se está tomando leche. Sí, la leche. Ok, quédate ahí quietita. Justo ahí, tipo, ahí la vas a echar. Muy bien. Despegate un poco. Dale. ¡Basta! Para que no se vaya. Sí, ahí. No. Echa más, Eva. Échalo todo. Muy bien, listo. Casi me toco la cara con la mano grasa, güey. No son estas cosas, pero estoy en un país de puta, te voy a pegar, güey. ¡No! ¡Ay! Me puedo ser usada de cualquier manera, pero ya no me gusta que Eva, ¿tenés un colador? Sí. ¡Ay! Sí. ¿Acá no hay? No, ya está en un lugar. Bueno, no.
Bueno, sí, por ahí. ¡Ay, abajo! Cuando no quiero jugar más con mi vida. No vengas vos a mi casa, que venga el Toto solo. Me va a pegar gol. Ay, no, para la escucha. Ay, no, pero para que te juro que es re feo cómo sentir las cosas y no. Dale, Toto. Para que me quiero lavar las manos. Ahora con la culpa. ¡Ay! No, no me gusta jugar. Bueno, la suya está ocupada. Eso es bueno. ¡Ay, culo! No sé, está en todos lados, boludo. No sé dónde está escuchado. No importa, no importa, no importa. Yo no soy así que vulnerable. ¡Ay! Puta. Bueno, no sé qué era, ¿verdad? Ya basta, por favor, si quieres lavarme las pantuflas. Nada. Cuidado, cuidado. Como que tu abuela. Revolverlo bien. Una vez no se pasa bien. Eva. Eva. Ay, ¿qué pasa? No. Encima me tocan, me pegan, boludo. Yo claramente la que sale peor acá soy yo, boludo. ¿Ah? Que la que sale peor acá soy yo. Le digo, como si fuera a escuchar y me repite. La Colo está acá. Yo sé. Ah. Se me va a achatar el pelo, culo, ahora que estoy pensando. No. ¿Rayaron el limón? Al final le pusimos un squeak. Bueno, mejor. Lo podríamos haber hecho marmolado, si no. ¿Qué cosa? Que lo podríamos haber. Estoy grabando y muy neto, muy nene. Estoy agarrando al lado, correcto. Sí. No le pegarías a alguien que tenía un perro en la cara. En la cara. No puedes lastimar a alguien que está alzando un perro, boludo. No deberías hacerlo.
¿Cuánto le falta a eso? Vos, Colo. Bueno, tipo... Zapateado de minutos. Tipo, ¿cuántos minutos? 5 minutos. Ok. No sé, preguntar Eva, para poner al horno para hacer el bizcochuelo. Ah, ese es un tema muy importante. Bien. Colo. Hay un encendedor. Tendría que haber un encendedor por alguna zona de acá de la cocina, tipo verde. ¡Ah! No. O sea, lo que estoy escuchando ahora. ¿Viste de los videos que me gusta de la gente que hace como esos bailecitos? Acercame el... ¿Viste? Ah. No. Mira, escucha Eva. Escucha. ¿Escuchaste? Sí. ¿Viste? La piña. Sí. Ah, el horno. Bien. ¿No está un encendedor por ahí? No, bien. Garrón. Arriba. Debería haber. Ah, si no, para. En mi mochila. No, para. ¿Encontraron? En mi mochila Colo en el bolsillo chiquito. Uno negro. No, ya prendí el horno yo. ¿Qué? Mentira. Sí. No hay chance, boludo, porque... ¡Mete la mano! Pero tienes un maña. Es que no soy muy grosa. Está prendido, tipo, se ve el Sí. fuego porque se apaga. ¿Está prendida? Pero vos Colo, Lo prendí hace como 5 minutos. se apaga, o sea, ¿sí o no? Sí. Sí. Se ve el fueguito porque se apaga a veces. Ok. Ah, bueno, joya. Necesitamos una... Tengo miedo igual porque porque a veces se apaga la llama pero queda prendido. Sí, mientras esté la llamita, estamos a salvo. Ok. ¿Dónde hay una cosa para poner el bizcochuelo? Un bowl. No, no un bowl, Una budinera. No, porque ya mezclamos la cosa, algo para meter el bizcochuelo en el horno. Claro, por eso una Una budinera, cuidado, pero... molinera. Budinera. Budinera, sí. Sí, esa. Pero no Bien. es un budín, es un bizcochuelo. Es la misma. ¡No me toques! Es la misma tirada, azúcar, es la misma tirada. Bueno, en fin, eso está en el... Oh, ¡ay! Eso fue re personal, boludo. Ese iba con ganas. Bueno, va. Sí. Por acá. Debería estar en este giradito. ¡No! Coro, me hiciste 1500, no tuve ese. Me quedé dormida. Excelente. Pero esto no cierra, no se va a escapar todo el budín por abajo. No, porque mira. ¡Dame! Esta, Corazón, muy hija de puta. esta sirve. Sí, Muy también. chiquita, muy chiquita. Hay una que es muy grande, creo. De metal. Aunque hay una que es de vidrio. Creo que es grande, ¿no? Entra. Claro. Eva, Colo. No se va a hacer muy... Sí.
Ya basta. Ciérrenme las cosas, que ya son una cerrada. Qué pelotuda, ¿eh? Tiene una espátula. Ah, Una sí. espátula. Sí, ya vi una. Ah, bueno, por acá. Tranqui. Dale, veo solo. Levanta un poco de vuelta. Abre la boca. ¿Algo más acá? Tiene 2 cruz de aceite. No, quédate la boca, Corea. No me digas. Y es cera tenía. Tengo. Ah, no sé, le pusieron vainilla. ¿Vainilla? No, la Eva con no me dejó. ¿Por qué no colo? Ajá. Calladita son más linda, cuidado. Aguanta el poder de las mujeres silenciadas. Pistola. Pinzas. Ahí estuvo. No es nada La vainilla. ¿Sí? En la heladera, en la puertita de la heladera. Che, era muy necesario poner la harina. Uy. Llego. Harina a la No, mezcla. o sea, al coso para alrededor. ¡Ay! Bueno, Bueno. Y se nos pegará con la echame en está. otra cosa. No, está, si después lo puedes pegar. ¿O no? Bueno, ¿y pero si se nos pega? Y bueno. No. A menos que lo limpie y le echa. Ya sé qué va a hacer. Va a ser cagada la cuidada. ¿O no, Col? ¿Qué? Va a ser cagada, sí. Vas a ser cagada, vas a ser cagada. No, pero se va a pegar. ¿No quieren que lo eche? Limpie esto, pero con la espátula y lo enmanteque y después vuelve a echar la mezcla. Es rapidito. Listo. ¿Sí? Bueno. ¿Qué querés? La vainilla. ¿Sí? Por acá está tipo la puerta, ¿no? Ah, si no sabes dónde puede estar, viste, acá en la cocina, que en la pared hay unas giladitas colgadas que tiene a veces. ¿Sí? ¿Está? ¿Está? Manso. Echale. No. Eva, busca la manteca en la heladera. ¿Es esto? ¡Sí! ¿Sí? No, pará. Una vainilla, culiao. ¿Cuándo? Deja la manteca al lado del bol que acabas de tocar. Ahí abajo, muy bien. ¿Con lo querés mantecar? Vamos. Se escucha la música de la zona. Sí, mira. Perdón. ¿Te lo mantecaste? ¿Qué pasó? ¿Han grabado algo? Para cuchillo. Con la mano. ¿Vos, Colo? ¿Has grabado algo? Sí, todo. ¿Pero lo mantecaste primero? No. Nadie se espera nada de la ciega, ¿verdad?
¿Sentiste mis cuadraditos, boludo? Ah. ¡Ay! No, sí. Sí, claro. ¿Qué? ¿Eh? ¿Qué? Bueno. Ay, me quedó sabor a mezcla, bien. ¿Qué le tengo y voy a pasar la espátula? ¿Qué hora es? Son las 4:40. Vamos a ver. Vale, sí. Vamos para tomar, pongo café, agua, quiero decir. Yo le voy a tomar un café con leche frío, pero ¿Qué? sí. Yo voy a tomar café con leche frío. Café con leche fría. Si ustedes quieren Bueno. con agua, Café con leche caliente, chocolate. ¿Café con leche caliente? ¿Cómo lo preparo yo? Perfecto. ¿No hay que sacar esos bordes? ¡Te salió! tú te haces como una Eso es mío, guarda. Guarda. Desbloqueo. ¡Ay, cómo! Te da la mano con grasa de hamburguesa, ¿sabes? Así que cagaste con. Ahora está caliente. Ya. No sé. Son las 4:40. ¿Una hora? ¡Ay, Eva! ¿Qué? Ah, Ok. no. ¿Y está? Sí, ya lo metimos. God. Ya se puede. Ya vamos a dejar de jugar. Sí, ¿no? Eva, saluda a la cámara. ¿A dónde? Bueno, ese es el resultado final. No quedó muy atractivo a la vista, pero de verdad que no estaba feo. Lo único malo era que nos habíamos olvidado de ponerle polvo para hornear, entonces no quedó tan esponjoso. Pero bueno, después la Zoe le puso queso, crema y mermelada, era un asco, pero ya está. Eso fue todo, espero que se hayan divertido tanto como yo y los quiero.